Toi whātalo whātu lea anoa lau EFKS TV ne Afiafi. Whamalo le tātou watunu ia mō whātinonga le nei aso malawa singa ese sa iai si o tātou watunu po whea lava sa ngalue ai le nei aso whātino whea au mga luenga mai le ainga i le nuu le tūmalo ia seipa ia mai ia ngā luenga le malo ia le ngata fo i lea o pisinisi ese mai pisinisi la popoa se i o lava i lau tamai whale o loa i le motele sa la whai manu itua whātalo whātul tātou polkalame nei o le Suluaulama o nanga whaawau lau EFKS TV i le nei fo i waenga le Afiafi whamalo i le au ngalu i le au whai whaatau wa te langona o lo pisita penanga o le aso loto tamaiti i le aso sa o lumana i nei ia te langona te le au pisi e whai whaataunga te le foi le au pisi le au talatupe tio soani me tātou a inga ia tunu e mau ia te le foi le pisi e le au whai whale o loa ona o le tele o loa lo mana o mia le tātou tunu ul nei vai tau ona o le tāpenanga o le loto le whanau whamomoa le whaatalofa ma le whamalo langolango le tātou polkalame le Suluaulama ia whamalo le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa langolango pe le tātou polkalame whamalo foi ia mo whea uma ngā luenga sa whea ngai le yaso mai lau whionga le ofisilo pulenga ma le pulenga ia se o lava le lolo le au whai ngā luenga i o ngā vaenga ese whamalo atu le tātou polkalame le Suluaulama i le tātou mtanga luenga i le nei vaenga le Afiafi malonga lue whatalo whatu le whionga ia to le afoa ia upisial nei vai tau le ngata fo i lea ia o le la un fausia ia tanu vasa whamna tolmona ma lo ngā lulue le yaso whia ngai ei pe ai whia au mga luenga meisel tātou mtanga luenga lango mai tātou polkalame le Suluaulama whamalo le tātou company le SOS malo atu whatalo fo le tātou polkalame lau whionga lili pule ia le ngata i leo loa lau whai ngā luenga le tātou whale o loa le SOS i sa le ufi a whapeo e kewa e sesi le sau mai whafua e fisili me le tātou whale o loa te angai mai o i le awala le i le tātou whale o le SAP SAP ia te pai mai le tātou SOS i le situ o le tamilisanga o le i le tamilisanga i le sau anga i tonga fuafua malo toe anga i lalovaya ia malo anga i tai te alu i le hol foi le tutulu loto ia ma le tātou whale o loa whale ainga foi le o le sunrise ia e maua ilo i nā tātou whale o loa mana ia nā ngale lei o le SOS o ani mea mana mia ia te langona foi e ini mea mana mia mo le whaataunga o le aso tamiti lato au nanga le tātou whale o loa ese ia whapeo whaafonga mai pa anga le tātou polkalame le nei ma le tātou EFKS TV hawhia i fu le tātou whale o loa po ani mea mana o mia fo i whaataunga o le nei vai tau ia e maise le tātou lota maiti le malu mai o le tātou papa instant koko Samoa lango fo le tātou polkalame ia silsila ana i whale o loa ese na i le koko ia e maise tātou lea la i whafo mai tātou koko lea na o na asu ai le na o whaapuna al vai vela ia asu i sipuni ia whaasuka ma tau mafa loa lau koko Samoa e tau le to e tau palua fo i lea e peo na masani ai ia whaapea fo i mana o whaile koko laisa ma vaenga ma whaapea na ia ole na o na asu al sipuni ia masa loi tonu ia ma tali loa le koko laisa po le koko esi po le alava le kuka e whaonga ai i le tātou instant papa koko Samoa o loo iai langolonga o tūna le tātou polkalame le Suluaulama wha leo pea le wha malo i tiute mawhaiwa ma le whaafitai tele i le langolango mai pea le tātou polkalama le nei i Afiafi taitasi o le Suluaulama o le vaiasi tele nei vaenga na whaatino le vaiaso le nei ia te langona le wha malo whaapitoa ia i lātou malavu o ta ua whaia onga ia wao le pea le aso lulu ananafi ia tau iol vaiaso le nei na whailonga ai le aso mo whaia onga ia whailonga i tātou manatu sa pisi ai tātou a onga whetau i fo i malolo nisi a onga i le whamanatu ina o aso whaia onga whamalo atu ia tau lei titil tau ngā luenga o lo whai sunga i whaia onga
ulu aonga so se aonga le whakasa i tuasivi o i nu o sala o i leo moenga o malua fou o papauta ia male matata ese sa le longa ka koe fo ia kusavai ia aonga ia o lo whamamalu ai mawhata ua o tau lo o ina tātou whanau i le ngata fo i lea aonga ai se ka le sia o ngale maloa o ngatu mo oti ia o le whamalo nei mo o tau mo le tāua whātāua ina o tau au nanga whawhaia onga malo lava ia sao le lava tāua tele o tau o ina nei tātou whanau tua ia tātou malo ka le sia nuu ai mai se lava nei o tātou a inga whamalo atu tātou por kalame o le Suluaulama i le whamanatu ina le aso mo o tau whaiaonga ia manatu fo i whikau i fo i ka kou mākua i whaiaonga ua whamelita lau mātua o urua i whaiaonga lava ia mai le ainga ia langa te fo i lea al whaiwhiau manon whalitua whaileaonga al whaiwhiau whaileaonga le aonga sa vai ia lona uia whaatau o matatou i le whaatau ina o ina o whanau e ala i le matawhaioi whaiaonga e whamalo atu tātou por kalame mo o tau i tiu te whaatino e ala i lea o ina nei tātou whanau. Whamalo i le kālesia, malo te talo i nei aso, to i ina, latou whaletua, le ngata i lea ia o le loa le au whainga loenga tofia lea tua, mo latou whaletua i so se whatawhaitau langa e kālesia mal nuu, whamalo atu tātou por kalame le Suluaulama le ngata fo i lea, ia whaululunga, ma le au whainga loenga o kālesia ese ia o lo tau mwhainga le tale leia lea tua, i le tono Samoa nei mātunu e mau whaamalo atu tātou por kalame o le Suluaulama. Whaamalo i le malo lava mo tiu te whai, mai ai le whaululunga o le malo, lau whionga leo le malo ma le masiofo, sui au ma le masiofo, o le fonga whetalai, sui fonga whetalai, o le palemia, sui palemia, kapeneta, whai pule o le fono au whai tūla fono, whaamalo atu tātou por kalame le Suluaulama, ia te outou, ia o mtaupu uma, wale lumnai manuia le tātou watunu, ia o le ala leo le whaamalo i mtanga luenga le malo, whaamalo i whaululunga mtanga luenga, ia le ngata fu i leo lolo au whainga luenga, ia ua, ia i mtanga luenga le malo lava, malo ngā lulu le ni aso, tiu te ese, vai malima i le tātou malo, ia so se ati nae, mo le manuia lau tele tangata, whaamalo atu tātou por kalame le Suluaulama, mo o tau, o le au mātutua, le ngalo le whaamalo ma le whaatalofa, ia o tau, i le fo i vaenga le Afiafi, tau Tapuaiga mau, ia manuia e mātou whi au mga luenga ia whaatino i le aso, ma le aso i le ngata i Samoa nei, ia whaapea fo ia tunu e mamau, i tam whanau le atunu o lo ngā lulu ai, masa i manuia, ia whaamalo atu le au mātutua, le ngata i nei, i tātou lawa ma maota, o le au mātutua le mapu i whangalele, o le au mātutua ia tunu e mamau, maua ma le tātou por kalame, ia whaamalo atu, whaamalo i nei tātou mātua malo lo pensione, ia tiu te foi mawhi au sa whenga i le aso malo te talo malo Tapuai. Ia o lo tuli loa i pea, ia tiu te mawhaiva whaatino o le tātou watunuu, po o whea lava le. Ei whamalo i le au tau si a inga. Au tau si a inga, matai tau si a inga, tau si a upu le whawhea ngai o le a inga ma le nuu, o le nuu ma le tū malo, ia whapea lava so se mea, whamalo atu tātou po kalame ia te utau, whamalo le au tau tua, ia i foi le au tau le au vaenga e tau si a inga toi tau tua le te metasi, au le au tau tua lava ia, whamalo i le au manga ma tau lelea, au manga o le a inga, tau lelea o le nuu, ia ngafa matiu te ese, whatu a inga tausi, i o tātou nuu mawhio anga whamalo atu le tātou por kalame le nei o le Suluaulama, ia te utau i le nei vaenga o le Afiafi, malo lava mo whi au whaatino, tiu te sa whaatino ina, pe sa yuta, pe sa itai, po fesa ia le nei aso, ia whamalo atu le tātou por kalame o le Suluaulama, whaasopo le tātou whamalo, ia iso o se whaiva lava sa whea ngai ma le tātou atunuu, po whea lava sa ai, o atu le whamalo le tātou por kalame o le Suluaulama, ia te oe mai lava i nei tātou ofisa au tū, i tamalingi nei, ia se i o atu i nuu i tua, sopo atu i manono, apo lima, o atu i motele i salafai,
Whamalo atu tātou pōkalame o le Suluaulama ia te utou. Whamalo i nei whanau. Whanau. Ia whaile a onga. Toi sauto e alu i le a onga ma le tāpenanga o tamaiti. Ia malo lawa ia te utou te langona o nei. Aso tofi. Ia te langona nei e tele na whai whataita inga tele fo i lea. Ave lei le whalsa. Ia whaile whataita inga tele o le pōkalame o tamaiti. Toi tāpena tāi au. Toi whaile whataita inga le astonai. Ia. Pena i loa le aso tātou mo le safa malo atu, whenga i o tau maa o onga, whenga i o tau maa o ina o le pōkalame le lo tamaiti. Ia malo lava ia te o tau, wha malo fo i nei mātua, lango le pisi o le neiva i aso, le ngata i ngā luenga, le ngata i a o onga, ia wha pe ngā luenga, ia manisi vaenga o lo mana umpia pe tai whanau, le ngata i nā, ia o le se leni, e ta pena i mea o le tamaiti la tau, o le kuka, o le ofu, o le se vae, mea o mo wha pena ia o lo lofi tātou mawhauwhaunga le neiva i aso i le tau whaatatianga o le pōkalame o le lotu tamaiti whamalo atu lava le tātou pōkalame le Suluaulama whai malie me disko inga mana vai tonu, mana vai whafo ia pēa whapea o kau kiu kit pākeki kau lakul whale o loa e koe whai kau aku kau le a kol pākeki ia maua lava pale tātia i nā se i toi fo i mai tai au ia koe wha a maka fo i leo le whaataunga, ai pēia le tala noa le tātou pōkalame, mana ia e whai vave, e lata atu le wha ingo le vai aso, ia ua tau while mum, tau to lo ma fau, i le tāpenanga o le nei aso, wha malo ai te mamitina, ia le tāpenanga o le nei aso, a oanga atu le wha mana tuwina o le lotu o tamaiti, o lo ia le nei vai tau, wha malo lava, wha malo ia tuila manua, whengai fo i matiu te mawhai o le nei aso, ia mana tu lava le tāpenanga o le tamaiti le neiva yaso. Po le alava le ka le sia, ia mana tu lava, ia whaasopoloa, ia le whaamalo i tāpenanga. Uma whaamalo fo i lau whainga haluenga, ia le sa whaingai ma le fono, le whakasa, ia le ufo ia tuitua, ia whaingai fo i mo le tāpenanga o aso nei whanau, ia le lava, i le taitau na lava, maua se malo longa, ai malo lava, o sa i lau whainga haluenga, tiu te whai, ia wā lava tāpenanga whalenganga, ia mo nai whanau ilo lātou aso whapitoa. Whamalo ia o ngā whaia o ngā sa. Malo whaia o ngā, tele le pisi, ia e su e fo i lewa noa. Ta pena i le tala, ta pena le tauloto, ta pena le pese, ia wale le whaatino ina o pōkalame nai whanau, whamalo tu lava ia te o tau lenga ta fo i lea, ia tuke langonga, ka penga ngā le whale sa. Ma mea o ma whapena, ta pena ngā o te ungo le tala. Ia so se mea lava ia o lo totoi lava tātou i le tāpenanga e whai fo i o le o nai whanau i whaatinonga ia au i lātou fo i o lo lima e tu whaatasi whaamoe ma whai tāpenanga whaamaloa tu lava le tātou pōkalame o le Suluaulama ia te utou i tāpenanga o le nea so ia alfa malo sili lava ia o le umai fo i o tiu te mawhaiva ma whi au o le ne yaso manatu lava ia ua tau le se tau no unga le lei, manuia mea uma, le se whaalawelawe o no whaalawelawe ai pe polel ma fau, ia lei fo i se mea so na whaalawea ma so na whaatinga, ili nei tau no umai o whi au le nei aso, le fo i tātou la atu le aso tofi. Whamalo atu pēa whapea lewa ta pena te anga ili motu isa la whai, toi ngā kaim whapea nei, tumutumu e al tātou wa ale anga isa la whai, le ngā tailea, ia o nei a inga fo i, e a sia o tātou a inga i tua, ta pena atu nei pia ia ka ko fai lo ka mai ki si vaanga lai tua ta tu fai le pol lo matua ia wai kelenga o pol kalame lo tamaiti ia fai le pu le lo matua le na maliu le va o lo tamaiti malesi lo tamaiti ia la fo le taulanga ma fai le ipu ma fai le tala ma fai le pese ia vaanga o mana lo ia ta penanga ia au nga fo ia e mafuta ia inga i le mea o le atunu ua wha malo atu wha pele o ta pena i savai ia se whai leile liwi aluai ia a le ngā tae ao vai ngā mu wha pena ia ta pena le lei po ame ta pena ia vai nei te ua wha lawe pe o na tupo i se wha lawe ia i le au le tele wha toa le ave ngā le ta vale pisi neva yaso ia e tau longo lava le tātou pōkalame le Suluaulama ia se i tautua na ane le saonga le mūleu tele. Whamalo le company waa, o lo ngafa mal tātou waa i
le ngatai mulfanua sa le longa ia whaape foi ia matau tu pangpango tatou wa lo fewa iai manatu pisi o tau le ngatai whaamomoli o lo tamaiti mai pango ia whaape foi ia whemalanga i o le atunu o i polum savai masi i loa nga whaapena ia whaamalo tu lava le tatou pol kalame o le Suluaulama mo o tau whaamalo lava mo tiu te whai o le ne yaso tali tonu lava ia ua manuia mea umal sosoani mai o le atua malo tau pati malo atiae malo ngā lue ia le fo tau no mai le so tofi so kofi ni ka ola sfalaile ta ola so fitol ni masina ia se vale fo to pala to ia tatou sa vale fo ina i masina o tol ni tau sanga o le fa malo le al tatou pokala mel Suluaulama le ngata fe au mga luenga le yaso fe au mga luenga le neva yaso ia al savalinga umisa amata mai le amata ngol tau sanga fa malo malanga tatou tunu ia fa malo fo ile soifo manuia fe au mga luenga sa fe ngai le ne yaso la fa tatou malo longa fo i mel tatou malo longa ia maua fa poponga le tatou porkalame ole fa malo sitino le ola tatou fa Afiafi nga toi fo i mai ia fa poponga le tatou porkalame fa malo sitino le ola ole alo falava ile manu e falele ayaulu lunga tasi e ole fuji e male umele tale tangi tau male famalele ai o fola opea ile va atele ia so Samoa maniatu lues velo mai o loli mali famavele tofaina la upele ole ata famava Sisi fa bailo tola fua to faina soi fua oh it's a fefe le filo wa mu mai le laitu tamata uwe le tuotane fai mai wali pupu fai pule sala fai so io le fai fifi ai fai ni talo Salamo Samoa lo tomalo Fafati mayo malufao aliao Wangalo mafino taulea Faatali timulendo sabavao Ia mangalo maile salatingila Ua matou sauni malosi Tau tua faa maoni Billy my cherry Pala au mai loa telefoni Triple S elefoi Jump ship and sweet triple S Oh cherry you are the best
le tali mai tātou por kalame le Suluaulama, ia nai whaafiafianga manai musika, ia whaanofo maali e fo ile nei vaenga le Afiafi. Ma ngai anga e whaapelena e ngafa male ngalua I whafole nei aso, ia. Whamalo atu tātou por kalame le Suluaulama, Ma nei si vaenga ngai kipila au e le whaingofia ngā luenga lea, Ia whape sa e ngalua I whafole nei aso, mo ngā vao, o le alto I ngā luenga whai le lafo, to tō le lafo, whai ngā whato anga vaenga umana e whamalo atu tātou por kalame nei o le Suluaulama. Ia te oi nei vaenga le Afiafi, Ia o ko ngā luenga le whai whafo, Ia ua ne fwoi nei whape tātou, so le si le kulki ngā ingon ngā luenga le whafo, o na e whaala, Ia le ngatai leo le timu, Ia e whai mai le stoi ino le ka le si e pental no so ai. Ta ilo fo le la vao le tino e whaala pe maua le tele o me le mawhau ngā o ngā kele a me le mawhau makua I le la vaa e pe mkua I nganga pe yang whainga luenga I le vai aso a toa I whafo le la o nei vaenga na e whamalo atu tātou por kalame o le Suluaulama Ia mo o tau sa whaatino I whafo tiu te mawhi au le nei aso e si ale tau whaisi vela Ia manatu foi to ulu nai timu sa to ulu nai timu nei tātou ofisa au tū Ia le ngatai lea ao savidi Ai sinangi angi malo si savili ni so taimi I nei tātou ofisa tō tonu I tamalingi nei Ia manatu foi ia e pe ia whapena a o mal timu nei I ona whaasolo atu lea I le pofea le pitolo ia I tātou ngalu tātou atunu le whaatino ino whe au mga luenga o le tātou ia I le timu ma le savidi O lo ia nei lapta inga nei tātou pito nuu I nā I Australia, ai mese lava I New South Wales, I le pito I lunga. Ia o lo ia nei lapta inga o na o vai, mati munga. O lo Afiai, pe ana nā matamai ana po, si le vai nei nisi o ai nā tonu fo ia Afiai, ni tangata o tātou o tunu, pe nofo lata ane. Ia se si lane, I le tātou I nā whautuanga. Ia malapta inga, mo le saunga le mūlau tele o tātou. Ia nā fwoi tātou tama whānau o lo nā vaenga le tunu. Ia sisi nane iai, ia vai fwoi wa le sefe, ia mana ia le me I le mea marpui puia. Saunga le mua I le ainga, ia fsosoani ane fwoi. Pea whapea o tamara o mia fsosoani. I nisi o tātou a inga I nā le nā vai ai o Australia. Pea o nā le na mau ana po. Na ina I lapta inga, ia ona o le vai. Ma le leanga o le tau o loo ia I nā pito nuu o New South Wales I Australia ua savali atu I le 25 minute ia te ai le tu la 5 I nei tātou ofisa au tu manatu whapoponga le tātou por kalame o le whaamalostino le ola lango iai vaenga o le soifua malolo ina o le vaenga le kānesa o le vaenga le HIV/AIDS ma le vaenga le TB. Nga lea soifua malolo ina lango mai pea I le tātou polo kalame le o le whaamalostino le ola la atu ia tole afoa ia po le afo I sa whaamalostino ua tapena mai mo I tātou whaapoponga le tātou polo kalame o le whaamalostino o le ola. Exercise is life. Famarostino oleola. I can see why we putting together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And your breathing, so they give you the cardio, the breathe, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is okay. So now we complete. Now it's a complete the leg,
the bench. Exercise is life. Famarustino oleola. Ya se fa popongal na tatou por kalame o le fa malustino le ola lango mai ai le vaenga le kanesa o le vaenga le TP I fa pe foi le vaenga le HIV/AIDS ya o le tanga luenga o le soifo maloloina o le ngaluenga va lua le tatou le FKS TV ia fa pe le tatou fa le koleni le HIMS Fitness Center I vai vasetai ia le fionga tole foa ia na fu utapena mai le fa malustino mo tatou ile nei vaenga o le Afiafi whaftai fo ile sunga ia apelu ia mo le tātou whamalostino nei vaenga Afiafi mana tuele tau whaeloina le tamari ia apelu ia o se tasi o sui lau iloa le tātou manu Samoa teito fitu na wafsosoani mai tu ina atu le tātou whamalostino o le ola nei vaenga o le Afiafi ia I whapea fo I se siso le ile mwhainga whai ka koul me lai tua ia whamelto ina o tole a fua fa nga lo ko la unga voi le si ilunga ko ku ilalo me fa pena ia ma fa malostino le Afiafi la to o le tau longo le tau por kalame fa malostino le ola tau sami me ai paleni sila le lotino paleni o lotino momosi ia soifua umi o le fa malostino le ola va en ol tau soifua ma le ola ia tau na mawasi fa malostino I le aso ma le aso tau longo lava le tātou por kalame ona o le tele wha mai o lo afia le tātou watunuu ia pefu ona lango mai ia le vaenga le AIDS vaenga le kanesa ia ma le vaenga le TP ala le tātou por kalame le whatau ole ola ia so kai le ia la le vaenga na ma le masina le nei ia pena wha lau ilo ai foi o ke topa pi niki po le ping topa ia fa manatu ai pe ma fa taua le pui ngo le fa mai o le kanesa o lo fa la wilo mai le tatou soifo maloloina ia le ngata fo ile ia tama tatou ma fa loto mantu I latou o lo ngase ia pe wa a fo I tu a fo maftanga ona le nei fa mai le angol kanesa ia te langona o le fa taua o ala pui ai tatou mai le maua le fa mai o kanesa ia ke le mau mea ia o le ula te le manga fa pena ia manisi vaenga ia ka ua kuia le ula ai maua I tangata le kanesa ia te fuafua ne ia nei te ua maua o pe fa taua fo nei masina le lope a fa pe le ula le masinga ia le lope o kula masinga ua le ko ula si fenga sin kalfa kai me pe o ngai vaenga na lo afia tātou mtau longo mai tātou kanesa tanga luenga le soifua maloloina ia lango mai tātou por kalamel na o le wha malostino le ola aftai le sunga ia tola foa ia mo le tātou wha malostino ia ma le sunga ia pelu ia ma le tātou por kalamel na wha malostino o le soifua ma le ola o le tau longo le po kalame o le fiso tai le ale fa malestino le ola mal tatu sa ngale mu ava pe le wa ya nga il fale ya se fai le mu lo ta vale lo sa pe fo le titi el sa o lo wole te lo le fale ava pe o masau le titi ya kango e fo fa le mu ta vale fa auto tai lunga le o tele fa to le lo sa ya wona to tupus fa la ya le wala ka mallo ka meki mar fa ingol neva yaso fa le mu fai malie wa umal ne yaso ile anga itua ia pe sila fo ile fa ilo la o le tele tau ave per sila fio fa ilo la o le tele ia fu il lauta tau ave na lauta vale ile va anga male va anga le wala fa le mu pe fa pe ole fa le tonu la o le tele fa le mu pe fa pe ole su la o le tele ia fa le mu fo pe fa pe ole tumu ta fa ala tele malo tatu tunu sa liet faala ia va ai fo la fa le tonu mai le sta vale ia fa e ku le pu pe fa e mo ku la moli e longo atu ia tau i tel fe au e tau si tau ngale mu
ina nei Afiafi se whaalawelawe nei vaenga whapena tangi e pēr tātou por kalame le Suluaulama mō lau saonga le mūlau tele ai mai se lava I lunga o la te tele e o peo le kamale o whai ma fui o tātou ne vai tau wa se a kai kasi anga I whaalawelawe fu I e masani I a ainga ia e peo le lawe o le taawale ma whaalawelawe tau taawale ia nei vaenga le o lo tele vawe le alu ne vai tau ia tau ave lau taawale ave pasi ave taawale lai titi ave taawale o le loli ave taawale kiliva ia whaamalo atu le tātou por kalame le Suluaulama ia tau kari kongu lava sa ko usika ia le lei kula fongo la wal tele ne yaso le ngata fu ilea ave taawale le malo ia malo lava mo le tau ave ina taawale e kai mi aka ko I kama ia le malo ia pe ka upule aka ko le o tātou taawale ia ai tau longo le tātou por kalame le Suluaulama se tau tona ne lava nei vaenga ia ia wai ia foi ilea ia foi ona fasia mal tangata ia oe tau ave ina taawale le malo ia ai mai se lava ia pe a kongil tax kanga e whaalu le pensingi o lailau ia kon ma whelua I masau e lau taawale luna winga e la tau al tangata whainga luenga e whaasia atua le tau ave ina le taawale le malo na tau ave ai ni te fufa apea whaiki o kse se whapea le as whiau whaiki o mai ai leiloa ia o le tax a tātou na fsoa ne utu le taawale na tau ave ina ia mawhai ai fo I pe ala vea ina ua ele whautau tal saunga le mu tau tua nana I vaenga I al tātou atunu ia tau longa I pea tātou por kalame o le Suluaulama la toi pasi atu ia tio le tātou potu au tu sina whaafiafianga mo I tātou ne Afiafi whaanofo malu ai fo I le anga I ainga ia pea la fo anga I le ainga ia wha manai ai fo I whaalongolongo mai tātou au nanga pea wha pea le utau nuu manu I ainga malo laval malanga malo nga luel ne yasu fa fianga toi foi mai ia fa wau tātou por kalame
mai e ko so mai. E la ai whawhiawhianga lava e whanofo mālua i fo i le umai o ngā luenga ma tiu te rene iaso i sio tātou atunu. Ia wha mālua tu fo i nei au siva na aua maua le sao. Ia maua le avanoa whai fo i le sao le nei tū la Afiafi i le tātou por kalame o le Suluaulama wha mālua tu lava pe wha peto a maua mali tātou wha salalanga le vaianga le Afiafi
Maua mai atunu e mamao whaamalo atu mo tiu te whaatino manatu o lo tau whauma nisi tiu te sesi vaenga o le larolangi maua mai tātou whasaralaunga ia po whea lava o le maua mai ai o le ale taime o le ale aso ia whaamalo atu le tātou por kalame mai le tātou atunu pe leo Samoa I nei le tātou ofisa tū tonu ale ka le sia e whakasa I nei tamalingi nei ia whea lava maua mai ai ia via le lo fo le tua ua ai wa tau manuia ia fe au manga luenga ia po tau fa uma fo I le nei aso I so se tiu te sa whenga iai e nei pepo fa matalanga ma o tatou por kalame manga ia fo I fa so atu ia pe on silafia o lo fa tau nu upea le ngā luenga le komisio su e fo le fa ngā palota pe ona iai fa tala no ina o le tatou o tunu ia le uma o pepo fa matalanga ia ua fa o fo iai le mau a le vaenga le o le whaamalu mo whaalapo tonga tūma oti a Samoa au vaenga le whaingoinga o le SUNGO SUNGO o le Samoa Umbrella for Non-Governmental Organization Incorporation SUNGO ia alon wha Samoa ina whaamalu o whaalapo tonga tūma oti o Samoa le ua wha o fuli la tau pepa tustusia I luma mo le sila iai o le komisio su e whainga palota ia wa le sim ta fa yo il al fala pronga le ia o le silsila le mta upunga nga ya Afiafi le ya tau tangata ia o tatu fa nga palota ia makua jai le ya tau tangata ia peona fa o le mane nei va nga ta u le ufina wina il tatu va nga le al kan al sanko ia mo le komiti e ala I mata upulo fa alia mta upu masani pe am ta upolo fala ulo fa nga solo I fo nga luenga le komisio sue o le lola palota suita maitai tu malo fala nga nuu anga va o suita wa restala va nga fa upufai so no tu la fono fa masinonga palota mo tangata o Samoa tu mau e tunu mamao suyo va nga fa upufai fa tu langa ina o le ofisa fa nga palota ia mamta upula utele e mana ia nei va nga ia wa tau ia na fa mtatalatu nei vaenga ia wa ia tātou ia peona fina wina le toe restala umau o le au palota e so tai ma le lola palota ia toe tilo I le I au ala fa tu la fono e fa mao ni al tanga palota pe o le si vaenga na lena le fo watu lu mo komiti ia toe si la le sul pasene ma suita mai tai ia pe o le fa tau tu pepa o fusia ia al vaenga nei al sanko e te ena le sul pasene awana I toi fai toi fo il metuai o pe ia tamaitai wa fai ia la to so fa matai ia tau va pe fo yo le tau va ia le si va nga le tato ia o tu malo fa palota pa to fa langa nu man tu le wai tu malo fa palota tato ia le fo wai il fina wa le si va nga le e toi fo I tu malo fa langa nu e peona ia sui tau va ia anga va au sui tau va o lo alala me se lava la nei tal fata I opia nei anga fa pena to si sila ia I pe ala ma ia me nga ia soia o le foi le o le ia nga tai le o le o kula fongo foi le fa mani ia le sui tau va ma va nga fa pena pe yengi la ko so kula fongo e pe ia le o manino tele me na pe le o mo hotel fo nei tai ka unga su e mo su ka wa po isang kula fong so po ye isang solitu la fono ia po la fol to nga solitu la fono ia wa ile sol kula fong o kele la kiki ia aya nga va aya te la ngona le si va ngol mele su tu la fong la ka la ai sai ka la fo su ka va le ka ngal kofi ma va nga mo fa pena al va nga le e tu sa malu se laula to sui sa fa va ina le tasiva iva fitu ia mo le o lato sui o lo e mai afio anga o ka le sia e fa pe fo ia fa la po tonga tu mo oti lo na winga ia o lo la tele sui o va anga le manatu foi wa tal fitau ia lo lato pe pa o tu ina le komisi mo le sila ia wa le a ko uma ia tato I o le ka le sia o le afio anga ia ma tanga lo tu mo oti e fa ia le leo wa ia le nei vai nga ia uma nei vai nga ia ia mol sid fiel tato tunu
vai nga whapena whape se mea sa whalawelewele nei aso ia malo lava o sai ia i fo se mea sa ita il nei aso ia awane i po e ita mo wale si taimi e toe moe moe i le li ia ma toe fitu na ilu mafau ini vai nga sa whale tonu whatinonga whiau nei aso awane i ngoto le la o ita ina i te wa avenga mawhai ati oe i lau whainga marolo nā nei ia malo i kuala mai kai au ia pe wa kili aku ia le alfa uma meo le nei aso ia a o tapena mai il tātou whainga alo tu le nei Afiafi o le tā le ono le tātou whainga alo tu masani o le tātou tofi ia ma le tātou whainga alo tu wa tapena mai le sunga i le whaife au le sunga i le awao i mai malua sunga i aro seti imo o le whakasa i toa mua ia le utapena mai mo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi ia o le a toe fo'i atu le tātou ofisa autū ia fai sao tupulanga talavou ia le tātou siva whaaleanganga ma ni pespesenga viviinga o le atua ia ona tali ai le tūla o le ono mo le tātou Tapuaiga Afiafi o le nei aso ia au mai le nganga o le atua i lau whaafonga ma lau Tapuaiga ia mana fo'i lau whaalongo ia le ngata fo ilea ia au malanga lana ona fola fona mailo na fina ngalo malan tale le lei au fo se fe au mol tatu tunu mal fa na wole tu nei va ngole Afiafi ma wa fo se to malie ile ia i fe au manga luenga ia i fo ni me sa fa le tonu le yaso tatu to manga ile tua ia eto e so ani mai mo tatu ia la to fo il tatu poto tu sa tu pulanga talvo vi inga le tua ia tapena mai ele sunga le tātou tofi sunga ia imo ma le whakasato amua mo le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi toi foi mai ia whaua upe le tātou polkalame o le Suluaulama. Jesus.
Eti apolo mana au, eto ilalo, ilato. Tato te malolo, umai mama ufatasi, sua Yesu, ilona malo, iluma, wafilemu, efababa, efababa. La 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 Samoa, la ina maia ma mapu maia I la vasinga o nei aso. Se o tātou tāpua I le atua. Tātou tāpua I le atua. A whai e le ati nā e le ali le fale. E ngā lulu e fua I la tau o e ati nā e. A whai e le leo e le ali I le ai. E mata la fua o le na te leo ina. O le tatalo mo le ngā paia, tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua siri e selo mātou tamā e whawawau. O poto mai lau whanau whātua I le whai ungo le nei aso, ina ua I umane manuia le tele o ngā luenga na whiangai ma le tangata. Ma ua poto mai o mātou te sula ina le mātanga o fie, o lo walofa e mo I mātou. Ai pangalea, wa mātou a whealo ma malu ono I mātou ni tangata whaatau waa ma le ato atoa whaalea nganga I auluma. Wa mātou mua I wala au ai lau fio, e ala I loua nganga paia, e te fio mai ma papatiso ina o mātou tangata Tapuai. Ni a mātou whaia le nei Tapuai inga I lea nganga ma le wha maoni e te tauai. Ma ia I uatuai mea uma le wha silisili ina o lo vi inga. O mātou te talo, e ala atu le swafa mamalo Yesu Keriso, lo mātou alii, lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia, tusi whirifilia mo le nei Afiafi. O le tala le leia Yesu Keriso na whamauina I Luka, ma tau pe sfurfa. O le au whaitawina mai le whai upe luas fulu lima, se e whaangata I le whai upe tolu sfulu ma le tolu. Evangelia Luka mata upu e sful man fa, o le au whaitawina ma le whai upu e lua sful man le lima. Se I whaangata ma le whai upu e tolu sful man le tolu. Whaafonga maia, o a fionga pa ia lo tātou watua. Ua o whaatasi ma ia le motu o tangata e tō tele. O na whaaliule o ia ma whetala yatu ia te ilatou. A whai e sause tasi a te au aile ino I lona tamā, ma le tina, ma le awa, ma le whanau, ma uso, ma tua whawhine e o lava I lona ola. Ele ma whai o na whai o ia ma uso. O se ele ave lona sa tauro, ma ua le muli mai a te au. Ele ma whai o na whai o ia ma uso. O ai foi so o tō ua fia whaise olo, e le mua inofo I lalo e whai tau tupe te tongi ai. Po ua lava ana mea e wha umai.
ina nei whitau e mu mai a te ia o tangata uma e mai moa, ina ua tuu le whaavai, ai le mawhai o na wha uma ai. E whaapea mai, o le tangata le nei ina amata o na whai, ai le i mawhai o na wha uma. Po o ai le tupu o le a alu atu e tau ma le tasi tupu, e le mua i nofo i lalo e filifili, pe mawhai a te ia ma o na tangata e se fulu afe, o na tau ma le ua sau ma le toa lua se fulu afe, e tau ma ia. Pe a whai e le ai, e tu watu e ia le sa vali manu o mamao ia, e sa ili ni ala e o lai le taua. E whaapea fo iso o tou e le la fua ia na mea uma, e le mawhai o na whai o ia mo so. Ha manuia mai le atua e le whai tauina o lana awhianga pa ia, ma ia tu maua tu pe ia te ia le vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le launga le soafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua le launga ma le tusi sa whai tauina ma le whenga inga fou. Luka mata upe le se fulu ma le wha. Ai wau wha ngā ina whai upe lua se fulu ma le walu e wha ngata le tolu se fulu. Wha fofonga o te whai tauina. O ai fo iso o tō ua fia whai se olo le mua i nofo i lalo e whai tau tupe te tongi ai. Po ua lava ana mea e wha umai. Ina nei tau e mu mai a te ia o tangata umai mai moa. Ina ua tuu le wha vai. Ai le mawhai o na wha umai. E wha pea mai. O le tangata le nei na amata o na whai. Ai le i mawhai o na wha umai. O le manatu au tuo le launga e whapea. Ia lava tā pena. E whainga tāto e taunga tā, le ola whātua tua. O le tū mau i le ola whātua tua i le atua. E le o se mea whainga o fie. O se tau ma whainga e whainga tā tele pe ale lava ta pena ina o se tangata. E whetā iai ma whaafita uli o le olanga. O le ano whale lea o le saunoanga Iesu sa tātou whaitawina le tala, mai le evangelia a Luka. O aonga lo tātou o li i whaaola i le motu o tangata e to tele ua muli ifo ia te ia. Ina ua latala na ngā luenga tā lai i Jerusalema. Ai peitai, a tonu na sila fia e Iesu e le o malama tangata umanei, i le tāpenanga e mana o mia ina ia avea i la tau maso. Ai sea, ona o le toa teli, o lo o mai tā inga isi tangata. I le malea, na sila fia i Iesu le tele o awala ma meto tia le au fariseio, whapea tai o le lotu iutaia. Wa tai e se ina ai le tangata mai le finangalo o le atua. O le amatanga o le mata upu le nei e se furuwha. Mai le whai upu mua e wha angata i le luas furuwha. O lo o wha matala ina ai alo whanga. Ma o onga se sea le au farisaio ma tai o le lotu iutaia. O alo whanga wala tau whaia ona wala tau te ena le malo o le atua. Wa tala ina mai e Iesu. E peo na whaitau ina. Wa whanga ina Iesu lu i tau i mata upo e o ngā tutonu. I le ola o so tangata soifua. E mamoli aila na whe au i tangata nei e to tele. O lu i tau i so tanga ma a inga. O whiriwhiringa sa o loto. O le itangia. O le inosia. O le saua ina ma le mativa. O mata upu nei, e tofo ina ma toe solo mulia i tua le ola whaatua tua o so tangata. Ai o le malanga le tangata whaatua tua ma lo nātua. E tatau o na whaasoa le leile manos. Ina ia ngā whatia whainga tā e whetai ia i le ala.
e mana o mia whaatinonga. E mana o mia leo lau foinatu. E mana o mia lau tangata atoa. Na whaonga ina Yesu se whaataita inga e maasani i tangata i nā vaitaimi. E whaamanino ai le mata upule nei. O whasalanga le malo Roma i se tangata o le asala i le oti. E nā te amo lona sa tauro lea muli muli ani. Ua maliua i lunga. O le whauinga ino le amonga o le sa tauro ma le oti o se tautinonga. O se whaatinonga se tangata ua talia ma le loto ato atoa le whaai unga a le malo Roma. O lana moli mau muli muli lea i lona talitonu le malo Roma malana pule e o lava i lona oti. Ai whai mai Yesu. O le ua talitonu ma whaatuatua i le atua ma manao e avea o ia maona so. Ia amo lona sa tauro ma muli muli atu ia te ia. Ia avea lona ola a toa mo le atua. O le whaafita uli o loo tau ma whaile ali wha ola e fo ia. O le tangata e ola wha leonga lua. O le tangata e le mautonu po o fea e tuwai. O le tangata e fesui sui ai o na manatu e fua le tūlanga o iailo na olanga. O le tangata e moungo fia e lo na tau mawhai. E tai aloa e whaafita uli, mou le whaatuatua. E lutia aloa i whaalave lave, whaavai vai. Te ilonga fo i e maua se manuia. O na whatu a fo i mai lea i le talitonu i le atua. Ai o le malanga wha le tangata whaatuatua ua wheta lai mai ai Yesu. E le mawhai o na whaataunu uina, whaafa whaapea. E le mawhai o na tātou whiriwhiri e tātou te tausi na o nisi tū la whono. Ai tu uma isi tū la whono a le atua se uma aso fia o na tātou tausi le iai. O le tali ato atoa lea o le tangata whaatuatua i le alofa whaamaoni o le atua. E le o se tali e whaatanga whaia. E le o se tali e whaia na o nisi vai taimi. Pena o se mea e tau ane ai. Ua lapatai Yesu e tutusa le ai tu ai ngā tangata mas tangata e whauina se whale. Po o se olo e le lava tā pena. Na ona ta oto lava o le whaavai. Ai le lava loa le whaasoa. Ua tia i le ngā luenga, ua le to e mawhai o na whaawawina. O le iunga, o le ulangia ma le maasiasi, a wā ua nā o se amatanga, ai ua le ai se taununga. O se whamanatu lea le tala le lei mo i tātou uma le ne Afiafi. A o tātou tā pena e whaatili foi o le tātou whainga malanga o le nei tausanga. A whai ua tātou whirifili i le atua, ia tātou whaia ma te umalu i o tātou loto mea uma ua ia whaatonu ina ai tātou. E ai taimi e le manino e le sāwalinga. Ai mai se pea o mai whaafita uli ma whaalawelawe. Ai ia tātou whaia pea lona finangalo. Ia tātou whaata oto le whaavae o ke riso, o na whaawau lea o na whau le tātou whale. O le tātou mafutanga ma le atua, i le whaatuatua. Lo watunu ue Samoa. E whainga tāo na tātou i loa tonu le finangalo le atua pe a whai e tātou te whefoi iai, i le lei ma le leanga. E tātou te pau lava i le whefoi iai. Pe a le mauti noa la tātou matawhai oi le tātou mafutanga ma le atua. O le tū maulea i le taritonu i le atua, ma vivi, tusa pe o mai whaingata. E a fua na maalosi ro tātou whaatuatua. E pei o se auro wa i ila, ma anangata. Pe a tātou whetaui pea ma tofotofonga, ma whaafita uli, ma manu malo ai.
A tele mai whaingata. Ona tātou mālo lo te isi lea. Ai whao ngāle ta talo e toi fōtua i mai eile ola whātuatua. O le ta talo, o se tasi leo au ala, o lo au mai a manino i tustu singa luka. E toi whaatupula ia ai le wha moe moe mauti noa. O le tatalo sa whaia Iesu i le tele o taimi lana ngā luenga tālai, i le tusi a luka. E le ngata i lea, sa o hao fo i e ia i ona so. Ina ia lātou whaia. O le tatalo la, o se whaatinonga e atiri whaamalo sia ai lo tātou whaatuatua. O whaatinonga na, e sanga whaamausali na ailo tātou loto atoa i le atua. Aua tātou te talia na o ana whaamanuianga. A ia ato atoa tātou whaatinonga. Ona o lo tātou whaatuatua. Ona tātou tau nuu lea i le ola e whaavavau. O Iesu ke riso, o ia o le whaatinonga o le alofa tūnoa o le atua le tangata. Nā uina mai o ia e lo tātou tamā o le langi, ina ia whaola ina i tātou mai a tātou angsala. O lona maliu ma lona toi tū manu mālo mani tūnga mau. Ua mau ai lo tātou awala i lona mālo e whaavavau. Pea whai e tātou te tūtū mau i a te ia i le whaatuatua. Ia tū mau atu pea i le atua le vi inga ma le whaamanu, nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O le a tātou pepese i le atua, i le pese se lau iwa sfuru ma le ono. Leo
la tātou tālasanga, o le talo whaafitai, o whato esenga, ma tui nā atua tātou manao i le atua. Tātou wifo, ma tatalo i le atua. Le atua siri e se lo mātou to mā o le langi. O le atua mai le amatanga e o le ngataanga. O le atua e la eivi inga ma le matango fie. O le atua tolu tasi pa ia na whaavaina le lalolangi lunga o na whaavai. Ina ia le ngā e o le whaavavaga. O le atua e alofa muti vale. O le atua e whaavavau lavalo na alofa. Whaafetai o na ua mātou whaaiwina le nei aso le manuia mai la uafio. Sa e pui lo mātou wola a o whea ngai mātou matiute ma wala awina. Whaafetai la uafio a walo o manuia pea si o mātou watinu. E ui no lo tutupu whaafita uli ma whaalavelave. Ua tofo ina ai mātou. Ai mātou te whaafetai ma vi ia la uafio i lo walofa o lo o malu i mātou uma i o au. Vi ia la uafio e o le whaavavagu. Whaafetai la uafio a wa e ui na tutupu whaavelave whaafuasei ma mala whaale nātura. A o lo o maua pēr i mātou le mawhanawhana i le nei o langa ono o lo tausi pēr mai. Whaafetai lo sosia ma lo tamau a inga wa e whaasoa mai i tāleni ma ngā waa wa mātou watia e ai o mātou tangata o a inga o nuu ma e kālesia. Ai meise lo mātou watunu. Whaafetai tele lo mātou wari. Awana le se nolo wanga le leie le maua o mātou tangata whaamanuyanga. Whaafetai le li i au a fionga pa ia. Whaamalo si au ma maua i pea o mātou ia upu e whaatontonu fōlau le mātou sāvalinga o lo o whaawau le nei tausanga. Vi ia pea la uafio. Vi ia la uafio ono o lo wanganga pa ia. Tau to lua ina i le mātou i mea uma e mātou te whai. A o mai fo i tofta fonga ma wha so songa ia i mātou. O lo o whaatasi mai pea lo wanganga. E whaasiri ina la mātou whaafetai. O no o Yesu ke riso lo walo pele. O le na maliu ma to e tū manu mālona i le tunga mau. O mātou sauwha ngā ai le ola e whaavavau. Ia tumau atu pēa i la uafio le vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Le atua mi o tō nue, o la uafio e sa o matonu o whaamasinonga uma. Pangalo wa lofa ia i mātou, e uilo mātou le ato atoa, ma ama la mātou o la tau mawhai la uafio. A ua e alofa mai pēa ia i mātou tangata angasala. O mātou te talo, ma le salamu. Ia e alofa, ma whaamangalo o mātou se, ma mātou a leu i luma o la uafio. E vai ma ngā sala tangata. Ai mātou te whaamoe pēa i lau whaamangalonga mo i mātou. O lo mātou whaatala le fo i ma lo mātou whaatumutumu lima i whaiva, ma to whinga wa e wala au ina ilo mātou wola, alo whala ua fio ma whaamangalo mai. Whaamangalo lo mātou whaatuatua i titi ma lo mātou whefo i ai, i o mātou o langa lo mātou tama. Mātou whaato ese, ono o lo mātou manatu whaapito. O lo mātou whaatupo le vevesi ma lo mātou le nofo whealafan. Le atuai, e vai le tangata. Mātou te ai o i lau fio. Ia vea le toto pa ia o lo walopele o Yesu Keriso na whaamalingi ina, e whaamamai na aia mātou wanga sala uma. A awa o mai pēr lau fio ia mātou sala, mauara sala mōmoni. Ma ia mātou furi tua i le leanga e mātou whaasanga atu e whaia lo finangalo. Le atua whaafonga te tāloi.
O lau fio lava malia ai o mātou mana uma. O mātou te talo I lau fio mo au whaamanuianga mo I mātou. Tātasi lau fio I so se ala o le a mātou uia I ngā ruenga o tutoi. O whawhita uli fo I matoftofonga o le a o mai. Tai mai lau anganga ia I mātou. Whamanuia lau fio ia Samoa I ona tai whaale e kāle sia. Whaale mālo. O nuu o ta māmati nā mātutua. Whamanuia fo I lau fio I tā penanga whanau uma o Samoa mo le lotu o tamaiti. Ia fo aile manuia I whanau o lumanai o a inga ma e kāle sia. O nuu malo mātou atunu. Mātou te talo. Ia whamanuia lau fio I ati na e asio mātou atunu. I le sami maona lau whanua. Ma so se mea o ngā lulue masa iri manuia ai o mātou tangata le larolangi ato. Ia whamanuia lau fio. O mātou manatua e o whata otolia I le whalemai. O a inga o na o ngase o le tino ma le mawhau whau. Whamalolo lau o fio ia I lātou uma. O a o lau o fio. O le fōmai o fōmai. O e o le to ese, whaatasi lau o fio ia I lātou. Mātou te talo mo Samoa uma I lo mātou atunu. Ma e o au mau I so se tafo le larolangi. I e tau siaro lātou wola le nei vai taimi o le whaamai. Ia o mai lau whaamalo longa, ai mese lau puipuinga mo I mātou uma. Wa nā o lau o fio le sirisili ese, e mawhaia ai mea uma. O a mātou te talo ia lo mātou wali. Whaatasi ma te talo le oa le loto le tangata lava ia. E mātou te ofo ina atu ina ia whaia pe I ailo finangalo. Ai le o mātou loto. A le manuia ma le file mu o lau o fio le atua le tamā. O le alofa sisi ese o Yesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola. Ma le mātou mawhtanga wāwala lata ma lou lava nganga pa ia. Ia tu mau mai lea I lunga ia I mātou nei, ma lunga o lau whana uma le lalolangi atoa. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen.
manatu ana namu whatawhaitaulanga le tātou Tapuaiga o le ne Afiafi. Ia wa lolongo foi fufonga le langi i le whaapolo ma le whaasangi. Tātou Tapuaiga e peo na whitaitunga i le sunga i le whaiwhiau, le sunga le awa i mai malua, sunga i a Roseti Imo, ma le e whakasa i toa mua. Whaleo le ngā whaaftai tele i tāpenanga matongo fie, lau sunga le whaiwhiau, ma lo te talo, ma lo la unga. Whaaftai mo le whiau whale nganga, o tō mata waisi o tātou o tunuu, i le maia e fo e whiau mga aluenga. Ne yaso mātou te talo pea, ia whaatumu pea leu tu whale nganga, i lau sunga i le whaiwhiau, ia whaatele pea i mea alofa o le nganga, o le tino ma le mawhauwhau, ia wālawa le tautua i le ngā aluenga le atua maulau malosi. Maulau malosi lau le lei, ia wāta leni ma ngawaa, ia whao ngā i le soifua ma le ora le nei wai tau, ngā aluenga le malo, ia le ngata fo i lea le tautua ina nei ainga, o le nuu ma le afio anga. Ia mo fo i le whautua le lei, whalitua, ia wālawa le taululua i le whiau ma ngā aluenga manuia fo i le ainga. Ia manatu fo ia, la ngona whaleo le ngā whaaftai tele, le awa tele le tātou e kāle isi i toa mua, lau sunga le whaafengainga ma le whalitua, ia whaapea fo ia whionga i le sunga le whainga aluenga, ia whionga i te akono ma le loa le tātou e kāle isi e whakasai ko toa mua, ma le tāpina i na mātango whio le tātou Tapuaiga le nei Afiafi. Whaleo le ngā whaaftai le ofisa o le whai pese, le awa safo, ma lo movi inga o le atua, i le nei vaenga o le Afiafi. Whaleo foi le ngā whaaftai tele Tapuaiga lau sunga le tau ina ma le whalitua, ia ao le lolo foi sunga i whaafenga inga ma whalitua le no whae kāle i le tātanga o whenga iai. Ia mawhainga aloto le nei wa yaso, whaamaro lava whaatino ina e ala i le tala le leia le atua. Ia ao le eisi alo whaanga le tau na wha leo atu. Ia toa maua mai le tātou pol kalame ma alol soifua, lau sunga, whaatalo whaatu fo i ainga i Samoa, sa napu, ale i pata, ma vai tele, o loa lala i Maali Road i vai tele, e anga i il tātou alo whaanga lea. Alo whaanga i moli atu i a mama a sianga lai, ma le whanau i New Zealand i Papakura. Ia, whaftai tele, o alo whaanga e mai a anet no fo inga. Whaftai anet mo alo whaanga, ia manatu ia maua mai tātou a inga i sa anapu ale i pata, ma vai tele i Maali Road, ia tātou alo whaanga le nei, tūlao le Afiafi, whaatalo whaatufoi whaamalo tina ia sianga lai, tono maua mai tātou alo whaanga le nei Afiafi. Ala toi foi tātou poti o tū, i sina whaatisi langa le iai, mo le longo ina o le tātou o tunu, toi foi mai whaawau tātou por kalame. Request for a tender. Tender for the maintenance of sludge facilities at Tapuaiga and Waiaata. Tenders are invited from suitably qualified constructors to undertake the above-named tender. Interested bidders may uplift bidding documents from Fiaso Soitamali COC or therein partly at our main office, 3rd floor of Tuya Tuatupua Tamasese Efi building at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday 17th October 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government's Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submissions will not be considered and will be returned unopened. A pre-bid meeting will be held on date Friday 07 October 2022. Venue, 3rd floor conference room, 1 Tate Building, time 1 p.m. For further information, please do not hesitate to contact Seuma Loisala Fai Afele Failangi or Fiaso Sotamali Isiausi on respective emails afele.failangi@mnre.gov.ws or fiasoso.coc@mnre.gov.ws. Thank you, Chief Executive Officer. Request for a tender. Tender for the maintenance of sludge facilities at Tapuaiga and Waiaata. Tenders are invited from suitably qualified constructors to undertake the above-named tender. Interested bidders may uplift bidding documents from Fiaso Soitamali COC or therein partly
at our main office, a third floor of Tuia Tuatupua Tamasese Efi building at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday 17th October 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government's Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submissions will not be considered and will be returned unopened. A pre-bid meeting will be held on date Friday 07 October 2022. Venue, 3rd floor conference room, 1 Tate Building, time 1 p.m. For further information, please do not hesitate to contact Seuma Loisala Fai Afele Fai Ilangi or Fieso Sotamali Isiausi on respective emails afele.failangi@mnre.gov.ws or fiesoso.coc@mnre.gov.ws. Thank you, Chief Executive Officer. Ya onai fasisilenga na umawal tato por kalame leva ngala Afiafi. Ya taulongolongo atu mo le si le fia le tato atu nu ya taulongo lava le tato saunga le mu pa mo le mole le tato atu nu tato auli atu le whamanatuina o le asosa o nai whanau i le saunga le mu ia pēa tato tausia le saunga le mu lau tele lungo lau le tele taftafa o lo fale whainga haluenga po whela watianga iai ia se tautua na le saunga le mu lau tele ia wani whala wila veina tapenanga nai whanau o lo lato wa sosoifua whai lau whaataunga ia manai al whai vave whai lau whaatau whai vave lau whaatau nei te fwe ua tātou iai le pisi le whai unga le vai aso ia ai ono tupo ini wha lawe lawe le mana o mie tātou mauti no au tae au ma tātou ai ona pisi tātou ai mese lawa ina i tātou taulanga i pia ia ai tautua nā o loo wha marupea tātou talifofonga vahanga wha pēnā ia wha pē ia le tawhina o au le whangu sene taisa fo i lea mo le tawhina o au ia ua lawa le tau singa o le soifo malolo ina lau tele ia ua le olo i e pe COVID le tātou o tunu ele olo e se COVID e pe ia tātou ia nai vaenga ia o ngala kumukumu tātou ia tausi leile va i telefonga ia whano ia au ma vaenga mu whapena mo le soifo malolo ina o lau tele o si tātou o tunu tautua nā saunga le mu ma vaenga mu whapena aftawa lai titi ko i ngā pisi le tele ana le usta ia i tātou te mantua ina le tapenanga lo tamati tau sanga lente nei nei whaala welawan li poti mai nei tātou alaata ia mōli mau fōi le usta ia tātou o tū la whono la wal tele i le asfara i le mala sto na ia olu mana ilo tamati o le vaso le tau sanga lente nei ia tau tua na ane tangi lawal pu mate tau longolongo le tātou por kalame e tau tua na le saunga le mu wha malo atua le mtanga luenga leo fui mu se fo malolo ina malo siang fa el tise o le official tau male pulengo suavai la to yo lo mata tu ina tatou saunga le mu i taimi uma ia fianga ia fia tatou ini fa la fa fo se ia tau fal tatou pitola au ia wal tatou saunga le mu fa solongo pa tatou por kalame ne va ngala Afiafi o le tafo i le tu lai fitu o lau sa mo tau longolongo nisi o me tupu tātou vai whanua ia so mai ai ma talai vai whanua o le ala ta fitu mai au Australia ia so mai le tātou por kalame le afale walu o le aua le aini umalili sunga le whaifi au ia tāvita ma le sunga le whaifi au ia le whano ma le tātou por kalame swa poponga le tātou por kalame o le aua le aini umalili tālei tu lai iwa o le tātou wata wha solo me Klaus Tota ia pe ona masania ia stofita tasi fa mai ai foi la ia tato o te tifanga ia o te pena mai el tato ona ngale ne Afiafi langolango ia tato fa le loa mana ia male au leile o tato PSL fa talo fa tu fa malo i le tufine ia seti ia mal tato fa le loa ia tautua mai foi langolango tato ona ngai tato o tifanga tato no manuia tato fa le loa ia lai au nanga o lo fai pa ngai mal tatou EFKS TV ia manatul tatou por kalame o misil tatou hit free mai le Samoa National Lotto
ia ona fise tai foi taimil nei aso ia o atu tatou vaenga ia o uma se iloto ia ngai kewa ma ku se mea ai le sao ia ona tua ina le tatou au na al pole tai awa ena ia koe ma wo foi fa ponga tatou hit free e ala le Samoa National Lotto ia ma le latou ta alonga le na ia so e manuia ai foi sai le manuia ai sio tatou tunu ia ai poa ia tapenanga le nei aso e foi kai mo kula kai le so falaile malas to nai fa pean foi e fai sina ta faula titi po sing fa silinga malosi ia tau tuana lava e le vau ia lava e le o ia foi ia ai tu lava le nga fa Cristiano ia male vale le au te aveina ta vale pe ona au te aveina ta vale pe e ula ila au fa saina foi nei ia wale ngata na lamtia ai oe na matia lau me totino ia le ngata ile sili na lamtia ia le sio uso po lo tina po lo fanau la feo ia ta fola wala po la o mai la tu ta vale fala tu fa ta ia ona maua ile fa la vele na ia ta to ia ole tu alalo na ta to por kalame ia fai fa Cristiano fai poto pe fa pe nga i foi fai ni vangal nei Afiafi awale foi o tu lata ile fai ungole nei va yaso ia au mai le nga ole tu pe ta tu malolo le tu pele ia mo pe le malolo ina lei ia mo foi se malo si facile tino ma fa uma le nga wa foi ta penanga ngaluenga ole va yaso o le aso o lo malu mai o le fai unga ngaluenga ole nei va yaso pe mai foi mo koi malolo nei ala pota ia e wa foi fe au lo fa tali mai tato fa eva mau mai pela o mai moa ile o nanga tato e fa ka sa TV ya emanu ye tele fa sa usang ol nef tato to fe lo ai ile te fa pe nei la sa tao mo se si fa po ngol tato por kalamel ne Suluaulama manuel Tapuaiga le kalesia manuel malo manuia le tunu pele manuia tato pa ngol o mai mo mai tunu mau to fa so ifo